Hi guys, hi everyone, Mulweni, welcome back to my YouTube channel. Boom, kapina kwa matrasi another day, another video. Oh, okay guys, if it's your first time ubona le video or coming across the YouTube channel you are definitely welcome to hit that notification bell and also subscribe. Oh, okay guys, if you are a regular, you already know about what to do. Please comment down below and also share the video or like. Oh, okay, guys. Uliet namhlanje sayihulula ngabantu sayihulula one and only uPenuel Mlotshwa ubaba wesizwe. Yadlalo. So uPenuel guys uthathe clip from Ulungelo Engineer Your Life apho be-interviewa khona uManaka Ranaka uLucy Diyale simazi ngelo gama kwi-Generations love her down. Oh, okay guys, uthini uPenuel guys uthi ubana like ba irongo le nto ba abafazi babe obligated ekubeni ba bondla abantwana bamanye amadoda xa befika kwi-relationships mhlawumbi okanye idibana loo sisi senabantwana already mhlawumbi unabantwana abayi-4. So wena as umuntu ofika as partner entsha funeke ngoku wondle abo bantwana like badge. Oh, okay. Ubuyela ntoni emntwini anabantu abayi-4 abanabantwana abayi-4 I mean ewe ngabantu abantwana ekugqibeleni uzawuba ngabantu onabantwana abayi-4 like nguwe uziqalele wena ngokwakho ukhangele omnye umntu onabantwana ababini because uyazazi wena uba uyi-dead bad awubondli abantwana bakho bathanda abantwana. Hayi bo guys, uPenuel guys abantu yabona i-vets ne-UCT abantu abafunde phaya bayathanda guys ulanda andiyazi uhlobo lwabo lokucinga uba basmart ezabo ii-views kwiimpilo zabanye abantu zibaluleke kakhulu okanye zidubula isense kakhulu like njani how because nathi asikho sure uba involved na ebantwaneni bakho from the get go okoko ubondla abantwana bakho asikho sure ngaleyo into singabuza oobaby mama bakho uba since okoko usebomini babantwana bakho definitely for sure ikhona indoda ebikade take care abantwana bakho. Iyandicaphisa uPenuel guys, iyandicaphisa umntu andiyazi nothini na olu hlobo lwakhe guys andiyazi noba uthetha from a privilege. Batsho kanjalo bona uPenuel bafundileyo kuma-verses. Yho, guys man uPenuel yho iyandicacisa guys ndihle ndingazithandi ii-opinion zakhe kwakulaa nto yakhe kwakulaa show yakhe. Guys like mina ngumntu ozithandayo i-podcast even if nabo okanye like kubona ezaa podcast zosizo washo mpofu oba ndiyabona abantu but ilaa nto yabo i-vocab yabo isigama sabo i-English yabo i-posh guys like asicwasama asifune zevenek ntontoni kuba okanye siye kwezi zikolo siye kuzo sekati but naman mabeku abantu abafana noPenuel bayenze ngathi umuntu ofunde kathi ngathi akacabangi okanye eyakhe iview hayi mangaze ngaba nomsindo hayibo. Come on Penuel, bye guys.